Thaina matam mamada Loktak khongbangi Thanga hairiba mafam maduda Thoiba kauba mapangal mathauna leiba nupa ama lerame. Nongmagi numita Thoibadu nongalamdaida lang kaibani haiduna hi hondoklame. Thoibana asum Loktak patki iyaida hi honduna lang kairingai matamda akanba nonglei nuksit ama laklame. Akanba nonglei nuksit adu lakpana Thoibana masinda asumna sonjai. Nonglei nuksit asidi yamna kandawa male he. Kanade aswaida leriba fum masida panbana phani. Asi haiduna Thoiba hidu anakpa aduda leiriba fum madu tamna honjilami. Asumna Thoiba hidu fum maduda thanglaga fumthak aduda kakalaklami. Aduga fumthak aduda leplaga leirami. Matam maduda Thoibana leptuna leiringaida kanagumba amana mabu kaubagi khonjal taraklami. Thoiba inganghakladuna akoiba aduda yenglami. Adubu matamduda akoiba aduda kanasu leiba uramde. Madu ubada mahak kitangdi angakpa poklami aduna ngakna. Kanano aibu kauriba? Nasaksu ude naril leirade aigi mangda tholaune. Thoibagi wadu tabada khonjel adu noklaga asumna khumlai. Thoiba nahaktani matam asuk kuibasi aibu uge haibu ngamlibasi. Aisu soidana nangina mangda tholakani. Mikup aduda mafam madubu koliba khoyum lai adu tholaklami. Madu ubada Thoibadu kitangdi koktak sarami adubu masadu tamna pathajaraga karisi tawdaba satuna leirami. Madu ubada khoyum lai aduna nokladuna Thoiba nahangna aigi igaifam asida nonglei nuksit asibu thupke hairadi aina haiba inba tabani. Thoiba sor sangno hondoklaga khoyum ibungo ipa ibungo nananaida pamliba asibu karino. Thoibagi wadu tabada khoyum lai adu nokladuna mahaka mukna sanasi haraklami. Madu tabada Thoibadu kumfam khanglamde khoyum laiga mukna sanaba haibasi araiba thabak ama oidabana Thoibadu wakal ngaihak torami. Karigumba khoyum laiduna mukna du thakrabadi magi mathawai amung mangadoribani. Madu khallubada Thoibadu mukna sanaba haibadu yaninglamde. Mahakna ningjing mangjing tawba matawduda khoyum lai adu nokladuna nangbu ngasaidi thongna phanayam phagigum tawi adubu hojik kiraba malene. Khoyum lai aduna Thoibabu miki thi mapangal yaudaba mini haina karimnarami. Madu tabada Thoibadu sauningba fawraklami tasengna hairabada Thoibasi muknada manam lebak tadriba mapangal leba nupani. Mahaka mukna sanadorisi khoyum laini haiba kauduna mukna sanasi haibadu yarami. Asumna Thoibana yabadagi khoyum lai aduga mukna sanarami. Thoiba mukna sanana mahakna mukna sanariba adu khoyum laini haiba wakal laklami. Aduna khoyum lai aduna ngamkhidanaba angamba mapagal fudoktuna sanarami. Adubu khoyum lai adubu thanabadi hotnaramde asumna makhoi anidu ngaihang unaduna leiringaida khoyum lai aduna nokladuna Thoiba nangse mukna jatrani adusuna nam lebak tadribani haina ai muna khangi. Aduga karigino ngasidi law mayamdo aingonta amata uthoktriba asibu karigino. Nangi ahiba law mayamdo aingonta su khara ullu khedauge. Thoiba khoyum lai aduna karimnaba aduda sauningba poklami. Aduna masado asawba aduna mahaka mukna sanariba adu khoyum lai ni haiba kaubana mahaki araiba mapangalpu makhomjilaga khoyum lai adubu pumthak aduda mukna tharami. Khoyum lai adudi mahangna adumna thajadana mukna tharakpa aduda thajadana nokladuna Thoiba nahak naiba mukna thariba se nahak awafamda tagani habisi nahak kaurabra. Thoiba khoyum lai adugi wadu tabada masadu ipa pakhalami. Adubu tanza aduda nonglei nuksit adusu nemkhirami. Nonglei nuksit adunaga nemkhiba aduda Thoiba ipa pakhatna magi hidu pumthak adudagi inthoklaga hondoklami. Aduga masadu ipa pakhatna mayum tamna hi adu honduna laklami. Thoiba pan mapal hek yaubaga masadu ipa pakhatna hi adu thanglami. Aduga khangawdana wakhal manglaga hinungda tasinkirami. Ngaihaki tungda Thoibagi madumsa thokpi nupi amana pata ising sokpa kumlakpada Thoibana hinungda wakhal manglaga taraga laiba adu thengnarami. Madu ubada nupi aduna imungi mi kauthaduna Thoibabu mayumda pukhathalami. Mahakna wakhal mangwadu ubada makhura tombana yamna pakhatlami. Aduna pakhatna asumna hairi. Hai, angangsa, maningda ta ahan jawdo amta kaurchu. Tombagi wadu tabada Thoibagi manau nupa adu thuna maiba ahan jawbu kauba chenkirami.
Maiba ahanjausu Thoibagi paudu tabada taha laklami. Aduga mahaki khudangi mihul adu pairaga yenglami. Matamduda maiba ahanjaudu khara luthaba khonjelda asumna haire. Haish Ibungo Tomba Nakoigi ngang asidi phibum khara lurini. Awang kachingi lebungi laido unareni made. Tomba pakhatna Khura Laiga hekalaka tamlaga kokloitro. Maiba ahanjau sor hondoklaga Ibungo Lai tainaraga yabri yengdi yengsi. Adubu khara thajabadi wale. Thoibagi mamadi masadu pakhatpana mathong marong khangdana kappa horaklami. Adubu mayam changduna kapliba adu toknaba themjilami. Maiba ahanjauna mayamduda lai tainaba aduda changadaba potlam sairam mayamdusu hairammi. Madu tabada mayamdu potlam sairam madu koichen chendu langlami asumna maiba ahanjauna lai tainarami. Laigi potlam sairam amata kaidana katlabasu ahanbadadi khoyum lai aduna Thoibabu thado uhaiba yaramte. Mahaki thawai laudana sungan haloi haina hairami. Maiba ahanjausu mahaki ahiba laiwa kya sonduna khoyum lai aduda kan haijarami. Ahanbadadi khoyum lai adu maiba ahanjauna haijaba adu yaramde. Adubo kaina thangdadi Thoibagi mama mapagi khallaga yabiyu haina haijabadagi khoyum lai aduna yaraklami. Adubu kariguma mahaki magaifam aduda Thoibabu amu laklabadi soidana thawai mangani hairamlaga khoyum lai aduna Thoibagi masadu thadoklamlaga hankhirami. Matamduda wakhal manglaga phamungda utup tabadawna taraga leiramba Thoibadu wakhal laklami. Madu ubada Thoibagi mamadu kaplami. Thoibagi mamana Imagi bungo Thoiba Icha kashu tawdrena. Imadi ichana wakhal manglaga leirubaduda kayadi pakhalure. Thoiba ingang ngakna mayamni ilang langnariba sibu kari tawbu yaurage. Thoibagi wadu tabada madom saaduna mahangna ising sokpa kombada mahangna hida wakhal manglaga taraga leiramba adu tamlami. Madu tabada Thoibadu wakhal khajik lakpadawna torami. Ngasai khoyum lai aduga mukna sanakhiba adu ningsinglaklami. Madu ningsinglakpada masadu humang anapi kanglami. Madu ubada mamana ingangakna Imagi Thoiba kaidore nasadu ipa pakhaliba aduna. Thoiba masadu ipa pakhatna Ima Asi haiduna mahakna ngasai khoyum lai aduga mukna sanakhiba adu tamlami. Madu tarubada mahaki mamadi mathabakta yeirami aduga ipa pakhatna asumna haire. Imagi Thoiba nang bungaurabo khoyum laiga taibung miga bukanana mukna sanage. Aduda sunatana nangna khoyum lai adu nangna tharamle haribasibo. Imagi Thoiba nangna ngasi hingduna lairiba ase nangi laibuk phabani. Matungda asigumba mathong sadaba ase tawgunuko. Thoiba mamana mabu saiba aduda tumina taduna leiram. Maiba ahanjaudi ngakpana kham thenglabani adubo Thoibana asoy ngam yaudriba asi yamna pharabani haina hairam. Numid adugi tungdagi leipung aduda hi thangluba khoding khoyum lai aduna Thoibagi imungla sakai nataira haiduna toina hanglami. Adumna toina tawbadagi mayamna wari nabadagi mahaki imungi mi khaisu pau tarami. Numid adugi tungdagi Thoibadu maikai adomna langtha khoitha chalamde. Asumna matam khara haukhare nomagi numitta nungthilgi matamda Thoibadu langthaba chalami. Mahakna mayumdagi hidu sum hondorakpada nga mahum saba amadi nga charaga leiba amata thengnaramde. Madu ubada masinda karino ngasi sibu nga amata fawbo satpa udribasibo. Asi haiduna Thoibadu asum honduna lakpana mayum lamdamdagi yamna lapna hondolaklami. Matamduda nga charaga leiriba adu urami Thoibana nokladuna. Honba yaba holaklaba tungsida nga kharadi chaba urase. Si oidi swaisida lang asi ekta tharage. Thoiba mafam adudagi lang thaba horami. Mahangna lang thaba loirakpada numit tasilaklami. Madu ubada masinda Ihe aidi nga leiba mafam thirakpada matam ayamba hokra malene. Aina holakliba sibu fanadi lapini tawrise. Asi haiduna Thoiba hidu mayum tamna honsilaklami. Somdadi mahaki mamadi masanupa aduna numit tasilakla fawwa hi honsilaktaba aduda yamna pakhalami. Pakhatna masinda asumna solami. Hai Atomba nangbu nayamadu hansilaktrine. Amukta chingda kanna karaga karomda honsilakke haibadu amuta yenglusone. Thoibagi manau nupadu sauna Ima numit tasilaklaba asida kadaidano aina yengludoisibo. Thoibagi manaudu sauna mayamba adubu
ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯠꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯍꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯍꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅꯕ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯣꯔ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯣꯏꯀꯧ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔꯅ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯤꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯦ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯡꯕꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕꯣ?" ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯕꯣꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯇꯞꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯦꯡꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯆꯠꯄ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ, "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯗꯨꯅ?" ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯋꯥ ꯀꯨꯞꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤ." ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯃ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ, "ꯗꯥꯗꯥ, ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯝꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ, ꯇꯤꯟꯌꯦꯠꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯌꯦꯠꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟ ꯑꯃ ꯌꯦꯞꯂꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ." ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ." ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯪꯉꯛꯑꯒꯦ. "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯦꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ." ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤ." ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯩꯔꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯒꯤꯗꯤ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯗꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ꯫
ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯝ ꯆꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯅꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯇꯍꯥ ꯇꯍꯥ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯪ ꯀꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯍꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯪꯍꯣꯟꯗ ꯍꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯁꯥꯕ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯧꯗꯦꯝꯗꯨꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯣꯅꯦ? ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯥꯎꯅ "ꯑꯣ ꯇꯥꯗ, ꯅꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯤꯗꯣ ꯍꯟꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ, ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯣ"꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯅ ꯀꯣꯏꯍꯣꯟ ꯍꯣꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯨ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯦꯜ ꯈꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ, ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯞꯄꯤꯈꯤꯁꯤ"꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯜ ꯑꯆꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯒꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯤ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯊꯥꯕꯜ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯀꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯋꯥꯡꯊ꯭ꯔꯪ ꯋꯥꯡꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: "ꯇꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯊꯥꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ"꯫ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯩ: "ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅꯕꯀꯣ, ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯉꯣꯏꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯥꯎꯅ "ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯇꯝꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯅꯖꯕ ꯁꯥꯏ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡꯈꯩꯗꯤ ꯅꯣꯛꯄꯗ ꯄꯨꯛꯂꯤ ꯇꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯏꯁꯨꯆꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯨꯁꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯂꯥꯏꯃ ꯆꯥꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯀꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯤꯔꯒꯦ"꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯨꯛꯅꯥ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫